Muling magbabalik ang Mobile Passport on Wheels ng Peso Camarines Sur katuwang ng Department of Foreign Affairs o DFA upang maghatid ng mas mabilis at mas accessible passport application services sa lalawigan. Ayon kay Peso Camsur Manager Rodresha Toralio, ang programang ito ay unang inilunsad noon pang 2003 sa inisyatibo ni Governor Elry Villafuerte na layong mas mailapit sa publiko ang passport application services, lalo na sa mga hindi makabiyahe pa Manila o Legazpi para sa pagkuha at pag-renew ng pasaporte. Passport on Wheels, saro ining programa ni Governor Elry Villafuerte na actually pinuunan niya ini 2000 way back 2003. Talagang yun sa kanya ang talagang nag-encourage and nag-gibuning efforts para ang DFA magkondusir ning Passport on Wheels idi sa Camarines Sur. So actually yearly ining ginigibo. So saro ini sa mga programa na hinihagad kay ka mga satong kahimanwa, ninhulita talagang nahiling ninda si dakulang tabang sa sainda, lalo na si mga gusto mag-secure ning passport, mapa-renewal man yan or new applicants. Dakulang bagay para dahil na sila magduman sa other consular offices like Manila, Legazpi para lang magkuan ning passport. Gayunpaman, nilinaw ni Toralio na hindi saklaw ng Mobile Passport on Wheels ang mga nawalan ng passport. Abiso ni Toralio sa mga bagong aplikante at magre-renew, kabilang ang mga requirements para sa mga menor de edad na kinakailangang may kasamang magulang sa araw ng appointment. Pagkuan ng passport, may mga kaipuhan na requirements. Ipaabot ko sa inda na ining pagkuan ng passport para lang ini sa mga new applicants and renewal. So itong mga although renewal sinda pero nawara si passport, mayo si passport kumbaga nawara dahil mayo siya si physical passport, dahil po sila pwede mag-avail since hindi kaya pag nawara ang passport, kaipuhan ng clearing. So for the minors naman, kaipuhan niya on ang parents, si magurang katong minor. So ang kaipuhan si birth certificate kang si Aki, and then kung nagkaklase na si Aki, pwede man mag-attach ng valid ID si ID niya habang nagkaklase pero dapat updated. Hinikayat din niya ang mga taga-Camarines Sur na samantalahin ang serbisyong ito at pinasalamatan ng provincial government sa pangunguna ni Governor Elry Villafuerte, DFA at iba pang katuwang ng programa sa matagumpay na pagbabalik nito. Ang pangapodan ni sa mga gusto mag-secure ng passport, renewal or new applicants na magpasiring sila sa samong opisina sa second floor kang new IT building, ang Peso office, and then mahihiling man nila sa Facebook page ni Gov. Elry, kang Province of Camsur, kang kumbaga kami mga staff nag-share man po sa social media. So mati-check po nila kung ano tong mga requirements, basahon lang po, and then pwede nilang i-upload sa ilang application form if ever dahil sila makakadigdi. And igwa din po kami, pwede din sila mag-submit ng sa indang application form duman sa CICT sa Naga City. In front lang po kang BMC Hospital. Duman may staff po kami na nag-a-assist for those na gustong mag-avail. And then po, digdi sa Camsur Peso, pwede po sila mag-submit ng sa indang mga applications. And if ever man may sila ng mga kahaputan, pwede po sila mag-inquire duman sa samuyang Facebook page account, ang Camsur Peso. Isasagawang passport processing mula September 23 hanggang 26, 2025 sa Fuerte Camsur Sports Complex, Capital Complex, Cadlan Pili, Camarines Sur. Bukas na rin ng application form na magtatagal hanggang August 29, 2025 para sa mga nais mag-apply, maaaring bumisita sa Peso Camsur sa second floor, New IT Building, Capital Complex o tumawag para sa karagdagang impormasyon. Darlene Lastrulio, CSN.